ki runga o Taupiri, ka tokia tōku kiri e te anu mātao nau mai e waha ki taku tua. Ko te Kīngi Māori kei te aroaro e takoto atu rā. E ngā iwi o te motu, tatū atu rā ki a Tainui waka e mau nei te parekawakawa o mate. Nau mai ki tēnei pāohotanga motuhake, he mea whakahuihui mai nei te rētōtanga o te ao pāpāho Māori, a Whakaata Māori, Te Karere, The Hui Te Ao with Moana, Aukaha News, Tahu News, Te Reo o Te Uru, Irirangi Wātea, me ngā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Kia ahatia, kia poroporoākītia te Kīngi Māori e Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu i hinga i te pō o Taite. Ko te rangi tuarua tēnei, ā, koinei te rā i tohua mai ai he rā e eke mai ai te whānuitanga o ngā iwi o Tainui waka. I tēnei hāora kia whakawhiti atu tātou ki Tūrangawaewae te marae o te motu, arā, ki te kai arataki te hōtaka o The Hui, arā Julian Wilcox e kōrero ana kia Te Ārahi Maipi. Whakapuakitanga mai, ngā manaakitanga ki runga i a kōrua. Tēnā kōrua. Ā, ko Ngāti Te Ata, ko Waiohua, ko Kahurangi rāua ko Te Huia kua tae mai ki te whakakanohi i tō rāua iwi, ā, ki te kawe i te aroha kia Kīngi Tūheitia e takoto tiraha mai nei. O mua. O mua noa atu. Ā, erangi kua tae mai ki te, ki te aha, ki te whakapuaki i tana aroha ki a Kīngi Tūheitia, arā, ko Te Arahi Maipi tāku e kōrero ake nei. Te Arahi, tēnā koe. Tēnā koe, Julian. Ka aroha, nē? E, e huri pēhea ana ō whakaaro? Tēnā, tēnā āhuatanga o te pōuri me te taumaha i tēnei wā, kua horahia ki runga i ngā iwi katoa. Nā, tātou, o ā mātou o Tainui waka i tēnei wā, kua wātea ngā rangi e rua kia tangihia, kia tangi tahi nei tō tātou rohe, ngā iwi o roto o tō tātou, o tō mātou waka. Heoi e rongo ana te ngau kino o tēnā mamae e pā ana ki ngā iwi katoa. Nō reira, āe, koinā. Heoi, i roto i tēnā tū āhua, nā, ahakoa te pōuri, ko te mahi nui o, you know, te wā kāinga nei ki te tiaki i te te tini, te mano ka tae mai kia āhei tā mā tātou katoa te tangi tahi. I kī mai koe ko te tini me te mano, tata miriona pea. Ana, tika. Ana, e hoki ana ngā mahara ki te tangihanga o Te Arikinui, Te Atairangikaahu. Inā te maha o ngā iwi ka i piki mai ki Tūrangawaewae anō i roto i tēnā whakaaro kotahi o te mamae, o te pōuri, me te aroha. Nō reira, ana, kāre e kore ka pēnā anō. Ā, i te mea hoki i roto i ngā āhua o te wā, ā, you know, pae pāpāho me ana tūāhua katoa kua āhua, you know, kua whakapā atu ngā mahi o te Kīngi me te Kīngitanga ki te tini me te mano, you know, pakeke mai, taitamariki mai. Nō reira, kāre kore ka kitea tēnā te tini tāngata ka piki mai i te wiki kei mua i a tātou. Kei wareware te taha ki tana noho hei pāpā, ki tana noho hei, hei tungāne, tuakana, ki tana noho hei karanipapa, arā, hei koroua. He tangata pēhea nei te Kīngi ki a koe? I te mea mōhio koe ki te Kīngi, he tangata pēhea nei te Kīngi? Ā, he tangata ngākau nui, aroha nui ki tōna whānau. Ā, mai rānō, ana ko tēnā ka, ko tēnā rārangi pēnā nā rātou, you know, ka tū mai hei, hei pītau whakarei, hei, hei, hei tumu whakarae i roto i ngā tini kaupapa, engari tae atu ki te kāinga, ana ko māmā, ko pāpā, ko aha rānei, ana pēnā anō hoki tēnei tangata, he tangata ngākau nui hūmārie ki tōna whānau. He mea aratakitaki te kaha atawhai i tōna whānau, nō reira, i runga i tēnā e tino, e, ko te whakaaro nui ki te makau ariki, ki, ki te kirimate i, i tēnei wā. Nā, ko mātou ngā mea, ko tātou ngā mea e titiro atu ki a ia hei tauira, hei, hei, amo, hei amorangi i roto i ngā tūāhua, engari, you know, ko tēnā momo mamae i roto i te whānau e, e aroha ana. Heoi, he mea ka tū whakawhirinaki te iwi katoa ki a rātou, kia, kia horahia tēnā mamae hei, whaka, hei, hei pīkautia e tātou katoa. Āe, hei tauira o te hūmārie, o te whakaiti, o te ngākau mārire. Ana, koina, ana ka kitea, ara mai ko i roto i ngā āhuatanga o ngā hui, o ngā tino kaupapa, heoi ka taea koe ki te haere te, te mihi atu ki te tangata, ana kua tangata noa. Na, kua, kua mūrara katoa te kanohi, kua tuwhera te ngākau, ā, me te pātai ana, oh, pēwhea māmā, pēwhea pāpā, you know, pēwhea ana, ana, ana ngā mahi. Nō reira, i roto i tēnā e tino kite ana te ngākau nui o te tangata, kia tāpiri atu ki te mana nui o te Kīngi. Pātai whakamutunga e hoa, ehara i te pātai hohunu, i te mea te tiro atu me te rawe o ngā kāmeta. He aha te, i te mea kua āta kitea ko te tini o ngā tāngata mau ana i ēnei tūmomo kāmeta me te pai ki a au, me taku pātai atu mene tae au te whakawhiwhi ki tētahi ka mea mai no, nō Ngāpuhi koe nō reira hei aha māu. Nō reira kōrerohia mai ngā kōrero e pā ana ki ngā kāmeta e kitea whānuitia nei. Oh, kātahi anō ka puta mai i te Koroneihana. Ana, he mea he tohu tēnei, i roto i ngā kara, i ngā tai hei whakanui i tō tātou Kīngi. E kite ana, me te pai, i roto i ngā tau tata nei, ko ngā tāera kia whakaatu atu ki te ao he Māori ahau, kātahi, engari o ēnei nā, āna, he Waikato ahau, he mea e tau kaha tautoko ana i te Kīngitanga. Nō reira, ei, e noho nama ana au ki a koe, nō reira, māu tēnā, māku anō e tiki tētehi atu, e pai, pai noa. Engari. No, no, kei, kei rīria koe e Tainui. Mō āpōpō pea, kia mutu te whakaeke, oh no, mō muri te mane, kia mutu te whakaeke a Ngāpuhi. E hoa, tēnā koe. Tēnā. Tēnā koe me te aroha nui ki a Kīngi Tūheitia. E hoa, ka nui te mihi. E mihi ana, arā, ka mutu e mihi ana ki i a koutou e whakatairanga ēnei kōrero kia taea ai tātou katoa, ana, te noho tahi, ā, i roto i te whakaaro tangi, kia tangihia tahi, engari, ā, i roto i ana mātāpono me ana tohutohu, ā, me ana hiahia mō te iwi kia whakaaweawe tahi i roto i ana kupu me ana whakaaro. Nō reira, i roto i te ora, ana, i roto i te mate hoki. E te hoa, tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora mai rā. Ā, kia ora tātou. No io o ngā mahi pāpāho reo Māori arā, ko Julian Wilcox. I tēnei wā tonu e pērā ana te āhua o tēnei rā e hoa mā koutou e mātakitaki mai nā i te kāinga, ko ngā tino pūkōrero o te ao Māori ka eke ki runga i a Tūrangawaewae hei ngā rā tata kai mua tonu i te aroaro. I tēnei wā tonu ko te karere tonu kei mua i te aroaro e kōrero ana a Kereama Wright ki tētahi o ngā kaimahi o mua, kaihoa, kaihoe o mua o Whakaata Māori, o Te Ao Māori News, ki a Tāmati Tiananga. Āe, kei konei kei tōku taha ko Tāmati Tiananga he tautōhito i te ao pāpāho engari he apataki anō hoki nō te Kīngitanga kua au atu ngā tau e whai ana, e tautoko ana i tēnei kaupapa e te tuakana, tēnā koe. Morena, morena. Ā, tuatahi kia hoki ake tāua ki te karere ohorere, nā te mea kei te āhua ohorere tonu ahau. I pēhea ō, tō, ō kare ā-roto, ō whakaaro i te taunga mai o tēnei karere, kua hinga tō tātou Kīngi? Āe, tika tonu. Tuatahi e tangi tonu ana ki tō tātou Kīngi, e ohorere katoa ana. Ka tae mai te karere ki a au, i Pōneke rā anō au e mau atu ana i ngā āhuatanga o Tāwhirimātea. Ā, ka whai wāhi au ki te āta whakaaro ake, ki te hoki mahara ki te wā i tino rongo te Kīngi i te māuiuitanga, engari he rerekē, haruru ana Tāwhirimātea, ka mutu te āhuatanga o te hau āwhiowhio i taua pō rā, i te whakaaro ake au, kāore au i moe, kāore au i moe. I pahū mai taku waea pūkoro, i te rongo au i ngā karere o tēnā, o tēnā, mai tawhiti tata anō hoki, i te tino, me pēnei pea taku kōrero, kāore au i moe, ka mutu i te āwangawanga nui ahau, ka oho mai au, ea, he aha kei tua i te awe māpara mō tā tātou Kīngi. Kia hoki ake ō whakaaro ki te wā i a koutou tamariki ana, i a koutou i rākau mangamanga, he aha te whanaungatanga o te kura, otirā o koutou ki tēnei kaupapa ki te Kīngitanga? E waimarie katoa ana mātou, i tipu mai mātou i te ao, i tipu mai mātou ki te kaupapa o te Kīngitanga. E kōrero ana te iwi Māori, ā, whānau mai koe, me whānau mai koe hei Māori. I whānau mai mātou i raro i ngā whaka, i ngā mātāpono o te Kīngitanga. Mai anō, i te wā i ō mātou mātua tūpuna, ā, heke iho, heke iho ki ō mātou mātua, ā, tatū iho mai rā ki a mātou, ngā uri whakaheke o te Kīngitanga. Engari i aua wā rā i a mātou e tamariki ana, kāore pea mātou i tino mōhio i te hohonutanga o te mana motuhake o te Kīngitanga. Nō ngā tau ka whai atu, ā, ka pakeke haere i te kura, ā, whare wānanga anō hoki, tae atu ki ngā kaupapa nui o te Kīngitanga puta noa i te motu me te ao anō hoki, i tino kite mātou, i rangona e mātou i te kaupapa nui o te Kīngitanga. Nō reira, he rite tonu ki a koutou i roto i a Te Arawa, ki a Mātaatua anō hoki, ko tō koutou ū ki tō koutou Te Arawatanga, Mātātuatanga, he koia pea te āhuatanga i roto i a mātou. Nā, ko Whatumoana, ko Korotangi mā ō koutou taina i a koutou e pakeke ana i Rāhui Pōkeka. I pēhea a Kīngi Tuheitia i a ia e āhua tamariki ana i mua i te whakawahinga ōna hei kīngi? E i pāpā, he pāpā, ā, ā, he matua kēkē ki a mātou. Waimarie katoa i whai wāhi atu au kia tūheitia te tangata, ko ia te kaiwhakahaere matua o te Whare Wānanga, o Te Wānanga o Aotearoa ki Rāhui Pōkeka. Ana, ko au tērā i te whakaako i te ara reo, ko ia tō mātou kaiwhakahaere matua. Nō reira i whai wāhi atu mātou ki te tangata. Ka mutu, ko ngā tamariki anō tērā i kuhu mai ki roto i te whare o Te Wānanga o Aotearoa ki te noho tahi, ana, ko mātou tērā e tiaki ana i a rātou. Ana, nō ngā tau tata, ka eke atu ia hei Kīngi, ka tino kite mātou i ngā rerekētanga o tana tūranga hei Kīngi, ā, hei kai urungi i te kaupapa o te Kīngitanga. I ngā tau tata nei ka puāwai mai ia ko te Kīngi o te Kotahitanga nei, ana koirā te kaupapa i kōkirihia e ia i te tīmatatanga o te tau kia tākiri tū te Kotahitanga ko te hui ā-motu tērā i tū mai ki konei. Ka aroha i runga i te mōhio kua topea tērā, tērā āhuatanga, tērā tuakiritanga e tēnei mate e 69 tau noa iho tōna pakeke. Karekau. Ka mutu he ngākau whakapuke, he ngākau titikaha, he ngākau aroha ki tōna iwi. Kua oti kē i te Kīngi i roto i ngā tuangahuru-mā-waru tau te āta whakarite hā tēnei mea te kotahitanga. Ko te painga atu, ko whea atu, ko whea mai, i tipu mai tō tāua whakareanga i roto i te ao Māori e kaha tohe nei, e pakanga ana mō te oranga tonutanga o te iwi Māori. Ka mutu, i roto i ngā tau tata nei e tino kite ana i te tūhonohonotanga o te whakapapa, i te kotahitanga me ngā iwi katoa puta noa i te motu. Ka mutu, ko te rahinga o te iwi kua tae mai i te rā tonu nei, he rangatahi. Nō reira, e kitea ana rātou i te kōingo, i te whakakotahitanga o te iwi Māori, hei aha, kaua hei painga noa mō te Kīngitanga, engari mō te iwi whānui anō hoki. Nā, he āhuatanga tērā kāore e kitea, ā, kāore e kore ka kitea hei te roanga o tēnei rā me ngā rā e tū mai ana e te rangatira, e Tāmati e mihi ana ki a koe. E rua ngā pōhiri ka atu i te rā nei e te iwi, ā, hei te waru karaka i tēnei ata, ā, me tēnei ahiahi anō hoki, ā, ko te tūmanako me te, ā, whakapae ia ka muia tēnei marae ātea e ngā uri o Tainui waka whānui i tēnei rā. Ae, ko te reo tērā o Kereama Wright e kōrero ana ki a Tāmati Tiananga. Koutou i te kāinga kia mōhio mai koutou i tōna tikanga, ko te rā tēnei e noho mai ai ko Tainui waka, arā, ko ngā iwi o Waikato whānui tonu kia tau atu rā ki te marae o Turangawaewae, kia poroporoākītia, kia tangihia te Kīngi Māori a Tūheitia. Ana, ko Hauraki Moana, ko Tīkapa Moana tērā kai te aroaro o te tangata i tēnei wā tonu, me te aha, ko Te Okiwa McLean tērā o Te Karere, kei tōna taha tētahi o ngā tino rangatira o Pare Hauraki, Pare Waikato. Te Okiwa, tēnā kōrua. Tumamao Morena tēnā tātou e te motu whānui atu i te marae o Tūrangawaewae i te uhunga o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. E kite mai nā koutou i muri i ahau nei, kua kotahi mai ngā iwi o Hauraki, ā, nōku te maringa nui tēnei wā kua whai wāhi mai taku rangatira a Korohere Ngāpō ki te kōrero ki a tātou, e te rangatira, tēnā tāua. Ā, tēnā hoki tātou katoa i roto i ngā āhuatanga o te pouri. Tēnā koe. Nā, kua whakawhāiti mai a Hauraki whānui ki runga, ki waho i te marae, ā, kāre e kore, e pouri ana te ngākau o Hauraki i tēnei wā. Ā, e tika tāu. Ā, kāti rā kua tae mai te katoa o Pare Hauraki, ā, ki te tuku atu ngā hai, te tuku atu ngā whakaaro, ā, ngā kupu poroporoaki ki tō tātou Kīngi. Nō reira, Āe, e mihi atu ana, e tangi atu ana ki a Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Nō reira kei konei mātou katoa o Tainui Waka, mātou katoa o Pare Hauraki, ā, ko te katoa o te motu e tangi apukura, e tangi mōteete atu ana i te rironga atu o tō tātou Kīngi i tēnei. He aha te momo o te Kīngi ki ō whakaaro? Ā, ki au nei, ā, He pai tēnei kīngi ki au, nā te mea i te, te katoa o ngā kīngi mōhio nei ahau, e kaha ana tēnei kīngi ki te whakakotahi i a tātou. Ā, nō reira kua roa nei mātou o Pare Hauraki e ngaro atu ana i roto i ēnei āhuatanga, i ēnei nekenekehanga, ā, ka mutu, ā, ko tētehi o ngā tino painga, ā, o Kīngi Tūheitia, ā, ki te whakakotahi. Te whakakotahi i a tātou i runga anō te aroha. I runga anō i te pono, mehemē ka tū ngātahi, ka whīkoi ngātahi, kāre kore, ā, ka whana whakamua te ao Māori. Nō reira e mihi atu ana ki a ia me tērā whakaaro. Nā, kua tau mai, ā, kua, ākuanei ka whakaeke atu a Hauraki ki runga i te marae, he aha ngā kaupapa ka horahia ki runga i tō tātou Kīngi? Oh, kāre kore, ko te, ko te kotahitanga. Ā, ehara i te mea, ā, kua tae mai mātou, ā, ki te whakaroa ake ngā kōrero mō te kore nohio, engari ki te tuku atu ngā whakaaro, ngā whakaaro o ngā mātua o ngā tūpuna, ā, ngā mātua, ā, me ngā tūpuna i tino noho piri atu ki tōna māmā, Te Ātairangikaahu. Nō reira, āe, anei mātou katoa o Pare Hauraki, ā, e tangi kau atu ana ki tēnei, ā, rironga atu o tō tātou Kīngi. Pēhea nei te nui o tēnei ngaromana, kaua ki te Māori anahe, ki te motu whānui, engari ki te ao whānui tonu? Āe, ki te motu whānui, tika tāu. Ā, āe. Ā, kei te noho pōhara, kei te noho rawakore tātou i tēnei wā tonu. Ā, waimarie pē kei konei, ā, tōna whānau, ā, me ngā māngai o te Kīngitanga, te motu whānui hoki, ā, ki te āwhina, ā, āe, kia, kia tutuki pai ai āna ōhākī i waiho atu. Ā, nō reira, e, e tika ana ngā kōrero mehemea ka noho ngātahi, ā, kāre kore, ka haere whakamua, ka whanake whakamua, ā, e tino pouri atu ana nā te mea i konei tō tātou Kīngi e kauwhau atu ana i tāna kauwhau i tērā wiki. Ā, ka mutu i te wā i tae mai a Te Karere, ā, āe, kāre kore ko ohorere ā, te katoa o te motu. Ā, nō reira, āe, e tangi atu ana, e, e pouri atu ana i tēnei wā. He pātai whakamutunga e te rangatira, he aha te ōhākī nui, ā, kua whakarērea iho e te Kīngi Māori? Tākiri tū te kotahitanga. Ā, nō reira, Koirā tētehi o ngā whakatauākī i puta i a Kīngi Tūheitia, nō reira me ū, ā, kia ū, kia ita tonu tātou ki ērā kupu i runga i te kōtahitanga, ā, i runga i te aroha ki tētehi ki tētehi, ahakoa ngā raruraru, ā, kei mua i a tātou te iwi Māori, ā, me ū tonu tātou ki ērā kupu. I kōrero atu ahau ki a te uri o Ngāti Maniapoto ki a Tom Roa inanahi nei, ko tāna ki te iwi Pākehā, ko Tūheitia Paki tēnei, engari ki te ao Māori, ko te Kīngi Māori tēnei. He aha te mahinga nui mō Aotearoa whānui, e whai wāhi, e whakamanahia ai e rātou, e Niu Tīreni mā, te Kīngitanga me te ao Māori whānui tonu? Kāre kore kua, kua kite e tātou, ā, kua tino puta horapa tēnei mea, ā, te Kīngitanga ki te katoa o Aotearoa whānui, ki Ngāi Pākehā, ā, ā, me ērā atu iwi, ā, o te motu whānui. Nō reira, me mihi ka tika ki ērā momo whakaaro e whakakotahi ana i a Aotearoa whānui. Ā, nō reira, koinā pē tētehi o ngā tino ōhākī, ā, te wairua, ā, me ngā tohutohu i puta, ā, i ngā kōrero. a Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero. E te rangatira korohere kua pau te wā ki a tāua, ā, ka nui te mihi ki a toa. E te iwi, koirā te reo o Korohere Ngāpō, rangatira o te iwi o Hauraki whānui. Āe, ko te reo tērā o te o Kiwa McLean e kōrero ana ki tētahi o ngā rangatira o Hauraki Waikato, arā, ko Koro Here Ngāpō. Me te mihi nui rawa atu ki ngā tāngata e whai wāhi mai nei ki te kōrero ki a mātou i tēnei haora, ahakoa te taimaha hārukiruki kei runga i tērā hunga kua tae atu ki Tūrangawaewae Marae. Nō reira e te iwi kua tata tae te wā e pōhiri atu rā te whānuitanga o Tainui waka, Tainui waka Hauraki Waikato ki te marae o Tūrangawaewae. Anei ētahi o ngā pikitia E kite nei tātou, kua tae mai te mema Māori o te Rōpū Reipa, a Peeni Hēnare. Kai pōhēhē tātou he Ngāpuhi nahe anō a Peeni, he pānga ōna, he waewae tōna ki roto o Tainui waka. Me te aha, koinei ētahi o ngā whakaahua ka horapa hei ngā hei ngā rā kai mua tonu i te aroaro. E kite mai nei tātou i tēnei hāora, ko ngā tāngata, ko te tini mākiu, kua huihui mai nei ki waho atu i te kēti. e pai ai tā rātou whakariterite i a rātou anō. Me te aha, kia mōhio mai anō koutou, ka whakawhiti atu tātou ā tōna wā ki te pāhotanga mataora a te Kīngitanga, e rongo mai nei te motu whānui i ētahi o ngā kōrero ka whakatakotoria ki mua i te aroaro o Mahinaarangi whare ki runga o Tūrangawaewae marae. A kāti i tēnei wā tonu kia hoki atu tātou ki Tūrangawaewae, ki te io matua kore o ngā mahi pāpāho reo Māori ko Julian Wilcox tērā e kōrero ana ki tētahi tokorua o Ngāti Te Ata ki roto o te moana te mānukanukatanga o Hoturoa, ko, ko Te Huia rāua ko Kahurangi, ko Te Huia Taylor rāua ko Kahurangi Malcolm. E kī ana te kōrero ka tae mai te tini me te mano, te iti me te rahi, te tāroaroa me te poto. Na kei koi au! Ko ēnei whakakanohitanga mai i a Ngāti Te Ata, i a Waiohua, inā rā ko ngā hoerarapa o Tainui tērā te whakatere nei ki runga i te awa o Te Aroha, ki runga o Turangawaewae kei koi au i a ia nei a Te Huia rāua ko Kahurangi, Ngāti Te Ata, Waiohua, tēnā kōrua. Tēnā kōrua. Te Huia, e hoa e pēhea ana ō whakaaro i te Kīngi ka riro nei, ka ngaro nei? E huri pēhea ana ngā whakaaro i te hinengaro i tēnei rā? Ā, me pēwhea rā hoki, kāre he kupu, ā, engari, ko te mea nui kua tae mai mātou o Ngāti Te Ata ki te tuku i te aroha, nā runga tonu i te mōhio he, e kore pea e kite i tēnei āhuatanga anō i, i tōku ao, ā, āe, koia, koia te mea, te mahi matua i te rā nei. Ā, Kahurangi, i runga anō i tana mahara, tana kaha ki te kōkiri, kia hui tahi, kia mahi tahi, ā, kia kotahi. Te iwi Māori. Ka pēhea hoki ō whakaaro i te wā i rongo ai koe kua hinga nei te Kīngi? Yeah, kāre kore, you know, i, i, i rongo i te mamae, you know, i, me ngā whakaaro nui ki te whānau pani, um, ki tō, ki tō mātou hoa, a Ngāwai, uh, me ngā tamariki, a Te Makauariki, yeah, tangi ana te ngākau mā rātou, um, mā tātou katoa, yeah, te iwi Māori. Koira tētahi āhuaranga ka warewaretia, he pāpā, uh, he karani pāpā. Ā, he hoa rangatira. Nē, nā ka kite te hūmārie o te tangata i te kaha nui o tana aroha ki, ki tōna whānau, nē? Āe, tika. Nā, e whakaaro ana ki ngā tamariki ērā e, ā, e pouri ana i te ngaronga o tō rātou pāpā, engari kei konei te motu e mātaki ana, ā, e hiahia ana ki te awhi a rātou hoki, ā. So yeah, whakaaro nui ana ki a rātou te whānau. Ka mutu, ko tō kōrua reanga āhua tamariki ake i au. Tā āhua tamariki ake. Ia tōna tamariki ake nei, ehara i te mea tino tamariki ake nei. Engari he tauira anō hoki ki te hunga rangatahi, nē? Kāre āta mōhiotia ana mehemea he rangatahi kōrua, heoi anō he hunga whanake. Engari he tauiratanga ki te rangatahi me aha, nē? I roto i te ao nei, ki ō whakaaro? Te tauiratanga o te. Te, te, te whakatauiratanga ki te hunga rangatahi me pēhea te tū i tēnei ao, hei tangata hūmārie, engari ngākau nui ki tō Māoritanga. Āe, koia, koia pū pea, ā, te kite i, i a rātou e kawe tonu ana i ngā tikanga, ahakoa te pouri, ahakoa te mamae, Kua, kua whakakanohi rātou i tō rātou iwi i tēnei mea te Kīngitanga, ā, ka uaua hoki, kāre au te mōhio me, you know, me pēwhea rātou e mahi i ēnei momo mahi, engari āe, he tino tauira whakaatu ana i tō rātou kaha. Te kaha o tēnei iwi ki te manaaki tangata. Kāore i pahure he rua wiki nei, kei konei anō tātou, ā, e whakatū ana te iwi nei me, me mihi ki tērā tū whai āhuaranga, Kahurangi. Kāre e kore kua pau te hau, you know, i te, i te tūnga o te Koroneihana, nā, ka tae mai anō a Waikato ki te whakatū i tēnei kaupapa nui. Um, yeah, he, he mahi nui um, mā, mā Waikato e pupuru nei i te mauri o te Kīngitanga. Um, yeah, ka mihi. He ataahua te kite i ngā tini hapū e kohi kai ana, e aha atu ana ki te tautoko i te kaupapa. Nā runga tonu i te mōhio katahi anō ka mutu te Koroneihana. Nō reira, he ataahua te kite atu i aua āhuatanga. Āe. E kore kāore ka tae mai te tini tangata, ā, i tētahi tangata e whakaeke motopaika ana me te kāharuru o tana mihini, ā, e korekore ka tae mai te tini me te mano. Ka hoki ngā mahara ki Te Arikinui ki tana hui mate. Te tini. Taku whakapae, tērā pea ka tini ake, ka mātotoru kē ake, ā, i runga anō i te aroha ki te Kīngi, engari i runga anō i te aroha pea ki te hiahia ki te whakatinana i tana ōhia ake. Kia whakakotahi tātou, nē? Yeah, well,. I tēnei, i tēnei wā e rongo ana a te iwi Māori i te mamae, you know, i ngā, i ngā mahi o te Kāwana, nō reira he, kua rongo i te karanga kia whakakotahi, um, nō reira kei, ki aku whakaaro ka tae mai te tini me te mano i runga i te kotahitanga, um, me te karanga o te Kīngi i ngā marama, uh, kua hipa. Um, ka, kare kore ka rongo te pouri, um, i, rong, i runga i tona karanga mo te kotahitanga, yeah. Taurangi Tuia tēnā kōrua, i au e titiro whakarunga ana, e mihi ana ki a kōrua, i a kōrua whakapuakitanga mai, ngā manaakitanga ki runga i a kōrua. Tēnā kōrua. Ā, ko Ngāti Te Ata, ko Waiohua, ko Kahurangi rāua ko Te Huia kua tae mai ki te whakakanohi i tō rāua iwi, ā, ki te kawe i te aroha kia Kīngi Tūheitia e takoto tiraha mai nei. Ā, Julian Wilcox te e kōrero, ā, tērā e kōrero ana, ā, ki ētahi o ngā, ā, ngā iwi tonu, ngā hapū tonu o Tainui waka kua tau mai nei ki te whakanui, ā, ki te poroporoaki i te Kīngi Māori. Ā, kāti i tēnei wā tonu kia, kia hoki atu anō tātou ki Tūrangawaewae, ā, ki tō mātou, ā, kaikawepūrongo o Aukaha News, Te Kawa Paora e kōrero ana kia takarihi te marama. Tēnā tātou e te iwi kei konei kei taku taha ko Takarihi te marama nō Raukawa, nō Ngāti Raukawa. E koro, tēnā koe, pehea? Tēnā koe e tama. Hoi anō, me pēhea kē atu, me, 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 me ora anō te tinana te haramai te tautoko i te kaupapa nei ka tika. He taumahatanga nunui tēnei mō tātou te iwi Māori. Ā, i pēhea ō kare ā-roto, i pēhea ō whakaaro i tō rongohanga i te rironga o tō tātou Kīngi? I ohorere tonu ahau te, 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 te kitenga atu i ngā pānuitanga i runga i te Pukamata, ahakoa taku mōhio, na, kua hau atu ki roto i te hōhipera kia pokangia te manawa, kāri i puta te ihu i tana pokatanga. Ā, i konei koe ki te tangihanga o Te Arikinui Te Ātairangikaahu, ā, E pērā tonu te āhua o aua rā ki tēnei o ngā wiki? O te Ariki, tā te Arikinui tangihanga. Mm, tō tōna tangihanga. Ā, tahi anō te rā i tā mai ai ahau, he, he mōhio tonu au, maru ana a konei i te tangata, tino maru ana a konei i ngā iwi katoa i tērā wā rā. Taku mahara nei te eketanga atu ki runga i te marae, i te, te uhunga o te Arikinui, ka eke atu, Te, te rōpū tuatahi i te, te ata, ka rī mutu nō te rima karaka rā anō i te pō. Kātahi ngā iwi ka eke atu, arā, haere tonu, haere tonu ngā, ngā whaikōrero, ā, pērā tonu. Mm, i te nui tonu o te tangata, ngā, eh, ngā kaumātua i tū te kōrero i tērā wā rā, ā, kāore e kore, ka pērā anō. te tangihanga o tō tātou Kīngi nei. Mm. Ā, kāre e kore ka, ka tae kaha mai te iwi o Raukawa ki runga i a Tūrangawaewae marae. Ā, he aha ngā kaupapa ka kawea e koutou, ka kawea e koe ki tēnei rā? Ā, ko te, te aroha tonu ki tō tātou Kīngi, ā, i te mea, ko tēnei rā kua meingia mai mō Tainui motuhake, nā āpōpō ka tukuna mā te iwi, mā te iwi whānui, mā Tainui anō hei whakatau i ngā iwi ki runga ki te marae o tō tātou Kīngi i a ia e takoto nei konei nā. Nō reira kua tika tēnei rā mō Tainui motuhake. Ahakoa wētehi anō ka eke mai ki te taha o Tainui, engari taku mōhio nei, te nuinga o ngā wehewehenga o Tainui ka tā mai i te ata nei, ā, te rua karaka anō. Mm. Tēnā koe e kore mō te whai wāhi mai ki a au, ka hoki te rākau kōrero ki a koutou. Tēnā koe. Te Kawa Paora tērā o Aukaha News. Kai te whanga tonu tātou kia tuku i te reo pohiri, te reo karanga ki ngā iwi o Tainui waka kia eke ai rātou ki runga o Tūrangawaewae marae. Tētahi o O te hunga i tae atu ki Turangawaewae i te ata nei, ko tētahi o ngā mema Māori o te rōpū Reipa, arā ko Peeni Henare, e kōrero ana ki a Kereama Wright. E hoa, hei, ahakoa hei ngā rangi tata nei tau mai ai ngā iwi o te motu kua tau mai a tētahi o ngā Kīngi o Te Tai Tokerau ko Peeni Henare e te tuakana e mihi ana ki a koe i tēnei mate kei runga i a tātou. Āe, kei runga i a tātou katoa te kapua o Pouri. Koinā tāku e āta whakaarohia nei ki tōna māmā. Ana, me te tini, kua horahia ngā tini mate o te motu whānui ki runga i tōna ake marae, nā i te rā nei kua huihui katoa mai te motu ki runga i a ia. He aha ngā whakaaro ka toko ake i a koe ka whakaaro ake ki a Kīngi Tūheitia inā hoki rā i konei tō pāpā i te rā i whakawahia ia hei Kīngi? Āe, koina, koina te whakatutukitanga o te oati o taku pāpā, ā, kia tautoko ake i a Tūheitia ki runga, ā, i tōna tūranga, ā, koina, te hokinga mai o tōku whānau ki konei, ki te whakatutukihia i taua oati, te tuku poroporoaki atu ki a au. Ā, nō te matenga o tō pāpā, ko koe tērā ka whakakī i tērā āputa hei mema ki te 12. I pēhea, he aha ngā haepapa ka tau ki runga ki a koe, i a koe ka whakakī i tērā whāwhārua nui? E hoa, e, ka mutu ko te wehi ka tau ki runga i a au te kitenga atu i ngā tini rangatira o te motu whānui ki runga i taua kaunihera. Ā, engari, ko te pai o tērā nohoanga, ā, ko te māmā te kōrero ki te Kīngi. E māmā ake te nohoanga a te Kīngi ki ngā kōrero ka tau ki runga i a ia, ā, koina te pai o tērā tūranga, ā, ā, koia āu ka kite atu i tana koi, i tana mārama ki ngā take o te ao Māori, i tana māramatanga ki ngā take o te ao porotiki, ā, me ngā nekehanga katoa. Nō reira, ā, i te tuatahi, āe, ka wehi, engari, ka mutu ake, e hoa, e, tino māmā te nohoanga ki runga i tana kaunihera. I roto i ngā tau kua kitea e tātou te tautoko a Kīngi Tuheitia mō ngā pāti tōrangapū rerekē me ngā kaupapa rerekē tae mai ki te whakakotahi i a tātou i te iwi Māori i tēnei tau. He aha ki ō whakaaro ētahi o ana ekenga nui i roto i ngā tau? E hoa, ko te mea tuatahi i kite atu au, ko āna mea mahi hei tautoko ake i ngā pakihi Māori i te tuatahi, koina tana tau tuatahi, tuarua, tuatoru pea i tautoko mārika i ngā pākihi Māori. Ka mutu, ka tirohia ana ki ngā kaupapa o te ao Māori, ana ko te mate korona tēnā, tā te mea ko au tētahi o ngā minita i taua tāima, koia ko te Kīngi e kaha tautoko nei i tō tātou iwi Māori kia amohia ake te oranga, nō reira koinā tāku e tino mahara nei. I puta i a ia tana wero whakamutunga ki a tātou i konei i Tūrangawaewae i tērā atu wiki i tana Koroneihana tuangahuru mā waru, arā, ko te whakaū i te kotahitanga. E whakapono ana koe ka tutuki tonu tērā, ahakoa tōna matenga? Āe, āe, ka pakari ake i tēnei rā tonu ki runga i tana matenga, ā, me te hiahia kia kite atu i te kotahitanga ki roto i ngā iwi waho atu o Tainui. Ana, kua kite atu ki roto i a au o Te Tai Tokerau, me te hiahia, ā, kua kite atu koe, ka eke tahi a Te Tai Tokerau, ā, ā te mane e tū mai nei. Ā, nō reira, āe, ka kite atu i te kotahitanga, kāre e kore, ka pakari ake. E ai ki a Ngāpuhi i roto i ngā tau ehara, kāre he aha ki a ia te Kīngitanga. Ka pēhea te anga o ngā kōrero hei ngā rangi tata nei i a tātou e whakarite ana ki te whakawahi i te pikitūranga? Aini tātou ka kite e hoa. Aini tātou ka kite. Hoi nō ko taku taenga mai i te rā nei ko te oati a Pāpā. Ana, te oati a tōku tupuna Tā Hēmi i ōna rā. Ana, me tōku tupuna, tino tupuna a Tau Hēnare, mahi ngātahi ki a Te Puea. Ā, nō reira koinā tāku i tae mai i te rā nei, ā, kāre kore ki roto i te roanga ake o tēnei huihuinga, nā, ka kōrero te motu whānui i taua take. He aha tētahi tino mahara ka titia ki tō ngākau mō tēnei Kīngi o tātou? E hoa, tana hātikēhi. E hoa, ahakoa te taumaha o te kaupapa, noho tahi māua, ā, nā, me tana kōrero, ā, kāre, kāre e kore, ka kata nei te puku, ā, i te rongo ake i wāna kōrero, ā, hātikēhi rawa. E te tuakana e Peeni e mihi ana ki a koe, tēnā koe i ā tāua kōrero. E tū mamao, ka hoki anō ki a kōrua. Āe, ko te reo tērā o Kereama Wright rāua ko te mema Māori o te Rōpū Reipa, arā, ko Peeni Hēnare. Ana, e, kei te kite mai tātou i ngā pikitia, e, i tēnei wā tonu, kei te hora tonu, kei te marū tonu a te huarahi i te tangata. Ana, ka kitea ana ānō nei he tai āniwhaniwha kua eke ki runga i a Tūrangawaewae i tēnei hāora, me te mōhio tonu ko te iwi o Tainui waka tērā, kaua hoatu e whanga mai nei. E kite ana tātou i ngā pikitia ko Rāhui Papa tērā, me te aha, kua kite mai tātou i ngā ruruhi o Waikato Tainui, tētahi tūāhuatanga kua roa e kitea ana, arā, e reri mai nei mō te pōhiritanga i ōna whēinga nō ngā tōpito katoa. o te rohe o Waikato Tainui. E kite ana tātou anō hoki ko ētahi o ngā rangatira o te Manatū Pirihimana kai runga i a Tūrangawaewae arā ngā pikitia, ana te koura, ana te hiriwā. E kite ana tātou i te te ataahua o tēnei rohe, o tēnei wāhi o Tūrangawaewae, te marae o te motu. Te hoki atu tātou ki ngā kōrero nā te puia tonu tēnei wāhi i whakatū i runga i tana hiahia kia whai kāinga hou te kaupapa nei o te Kīngitanga. Ana, nō taua wā taka rawa mai ki tēnei, he tino pito whenua, he tino tapu tēnei wāhi ki te iwi o Waikato Tainui. I kōrero a Peeni Hēnare mō te āhua o tēnei tū āhuata, mō te taha ki tēnei tū āhuatanga ko te whakapapa. Ana, koinā tētahi tino aho o tēnei kaupapa nui whakahirahira o te Kīngitanga. Āe, me te ātaahua hoki o ngā pikitia. Kite ana tātou, kāore e kore i roto i ngā hāora, ngā rā kua mahue ki muri, i āta whakaritea i ngā koha, ngā koha o te iwi, ngā koha kōrero, me ngā huruhuru manu e pai ai te rere o tēnei kaupapa. Nō reira ka tatū mai te manuhiri, ana, o te iwi o Tainui waka, ā, e rite mai ana kia tuku i te reo pōhiri ki a ia anō. Kia mōhio mai tātou, i te rā tonu nei, te rā i tohua hei rā pōhiri i te tini makiu a Waikato Tainui, mai Parehauraki, Parewaikato, Te Kaokao Roa o Pātetere, Te Nehenehenui, ana, ko ngā amo o te waka tapu o Tainui. A kāti kai te rongo tātou i te reo karanga, te reo tangi o ngā ruruhi o Tainui ki a ia anō, nā, ka kuhu mai a te tangata i te waharoa o Tūrangawaewae marae. Kia mōhio mai koutou, kātahi anō te iwi nei ka eke ki runga i a Tūrangawaewae marae mō te Koroneihana 18 o te Kīngitanga. Ana, kia huri atu tātou ki te whakarongo ki ngā tangi ki te mātakitaki i ngā whakaahua. Ko te kāinga! mai te mauri, Hau e! Hui e! Tāiki e! Hurihia! Whakawātea! Āe, koinei te whakaeke mai a ngā iwi o Tainui waka ki runga o Tūrangawaewae. E ai ki taku titiro kei te takiwā o te 2000 pea ngā tāngata. Kua 15 miniti koni atu rānei te roanga o tā Tainui waka eke ki runga o Tūrangawaewae. E kite ana ki Pohapoha tēnei wāhi i te tangata me te kitenga hoki i te huhua noa atu o ngā tāngata, o ngā iwi, o ngā hapū o Tainui waka kua tae mai nei i tēnei rā. Nō reira koutou e hiahia ana ki te whakarongo ki ngā whaikōrero a tēnā tahuri atu ki te whārangi pukamata o te Kīngitanga. He tauwhati, he hurumutu, he aituā tūāuriuri whēorooro. Ko Kīngi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero te upoko ariki tuawhitu o te whare ariki o Pōtatau Te Wherowhero, kua hinga. E 69 tau tōna pakeke, ka nunumi atu ki te pō, Ko te makau ariki ko ā rāua uri hoki i tōna taha i tōna matenga. Nā te Tari o te Kīngitanga te kōrero i rō hōhipera te Kīngi e haumanutia ana i te hāparaparatanga ki tōna manawa i muri mai i te hui whakamanawa i te huritau tuangahuru mā waru o tana koroneihana. Ka riro ia ki te mākohakoha, ki te mārirerire o te pō. Kīngi! Hei Kīngi! He ringa whero i pango, he mata wheao i piko, he uri ariki i horokukū, ka tohua hei kīngi, i te matenga o tōna māmā o Te Arikinui Te Ātairangikaahu, te ūpoko ariki tuaono o Te Whare o Pōtatau i te tau 2006. E noho e ana te iwi o Waikato, e hui whakarohi ki te hauāuru, Ko ngā wherūtanga o ngā mahi nui a tōna māmā i ngā tau e 40 hei Kuini Māori, i tau ohorere ki ōna pokohiwi hei amo ki tua. Āpiti atu ki te pōuri nui, i mārakerake te kite ake i tōna kanohi, ko tana māramatanga ki tana piki tūranga nui. Ko ia te mātāmua o ngā tamariki a Te Ātairangikaahu rāua ko Whatumoana Paki. Ko tōna tuahine, ko Hēni, i te poipoia kētia hei noho ki te torona tapu, auare ake. Nā whai anō te tikoki haere a Tūheitia i te tīmatanga. Tōna tonga, a koe rā te kahu. Kua roa ahau e whakaaro ana kāre tātou i te kaha whakanui i a tātou. Ko tōna whare kāhui ariki hoki i rongo i ngā tāiro o te ara tiatia, o te ara namunamu hei uri ariki. Ka puea ake ko tōna ngākau mārohirohi hei hoa rangatira ki te makau ariki, ki a Te Atawhai, hei pāpā ki ā rāua tamariki tokotoru, hei koroua hoki ki ā rāua mokopuna. Ko tēnei kauae ko taku pāpā. Me ōna piki, me ōna heke i roto i ngā tau, ā, i roto i ngā tau tēnei e haere mai nei hoki. Nāwai, nāwai, ka hī ake rā ko tōna manawa nui ki tōna tūranga, ki āna mahi hei amo whakaruruhau i te kōhanga reo, i Te Matatini. Otirā hei ūpoko ariki o te iwi Māori ki te ao, ki waenga i ngā ūpoko ariki o Ingarangi. The spirit of manaakitanga has brought our families together many times since the meeting. of Te Rata with my great-grandparents. Ki waenga i ngā ūpoko ariki o Te Moananui-a-Kiwa. So when Māori are feeling the mamae, we feel the mamae. Ki ngā mana kāwanatanga o Aotearoa anō hoki. Kingi Tuheitia, tēnā koe. Makau Ariki, tēnā koe. E nā mana, e nā reo, e rau rangatira mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka 10 tau ia hei kīngi, ko tōna hauora ka paheke iho. I whiwhi tākihi hou ia i tāna tama, i a Korotangi. Mea rawa ake, ka uea ake a Tūheitia ki te amo tonu i ngā kaupapa Māori huhua, ki te amo ake i te oranga o te Māori, ki te whakakotahi hoki i te iwi Māori. Ka whakatūria anō ko te 12. That I have chosen to put the Kingitanga front and centre, politically, and secure it in its rightful place where it can be relevant and useful to Māoridom and all, uh, all New Zealanders. I tēnei tau, ko tāna, he tohe tonu i te mana Māori motuhake ki ngā mana kāwanatanga, ko te rauhī taiao, ko te whai hononga kia kotahi ai ngā iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ko te whakamānawa i te ao Māori o Aotearoa ki te ao, Ko te whakakipakipa hoki i te iwi Māori i roto i ngā ngau kino o te wā, ahakoa te ngau ki tōna oranga, tatū noa ki tana kauhau mutunga ki te ao i tana hui koroneihana tuangahuru mā waru, kātahi anō ka hipa nei. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus On getting in the waka and working together. Tūheitia whiwhia, Tūheitia rawea, Tūheitia parekawakawatia. Ko Kingi Tiara te kaiamo ake i ngā maimai aroha o ngā mana o te ao ki a Kingi Tuheitia i te rā nei, i te horapatanga o te kōrero mō tōna matenga ki te ao. I te kāinga nei, ko ngā kaitōrangapū o Aotearoa i mihi hoki ki te pou aroaro o te mana Māori motuhake i roto i ngā tau nei. I also know in the, in the last uh, year or so, uh, he's had a real focus on bringing New Zealanders together, a real focus on unity within New Zealand. He's been concerned about the divisiveness of some of the language around Māori um, and was really focused on leaning into that in a really positive way and showing that actually for non-Māori who are anxious, uh, they don't need to be, uh, that Māori success is something that uh, we as a whole country will benefit from and we should celebrate. Uh, I know that he was uh, very focused on being a positive uh, voice in that debate. Uh, and I want to um, you know, really thank him for that really constructive, positive, forward-looking approach that he took to that. Uh, I know that it'll be a very uh, tough day for Māori across the country, for, uh, for Tainui and for Kingitanga in particular. Um, and so my heart is with them, and I uh, certainly um, uh, you know, send uh, uh, much care and, and much respect to them at, at what will be a very difficult time. Um, to, uh, to Marco Ariki, uh, who um, will be grieving today, uh, who I also have got to know a little bit over the last few years. Uh, I send much love and aroha in her direction as well. I know this will be a very, very difficult time for her. His deep passion for this planet and all who lived on it, from our tamariki to the creatures in our oceans and our forests, was palpable. Only last week, at the 18th anniversary of his coronation, people across the land and oceans gathered at Turangawaewae Marae to pay their respects and to weave our collective potential. Kingi Tuheitia saw the nation as we could be and invited us all to live up to that. Our love and thoughts are with his dear wife, Mako Ariki, his whānau, Tainui Waka, and the entire nation in mourning. Moe mai rā e te rangatira. We must continue to mahi tahi in your legacy. Nō reira, i mua i te eketanga atu o te minenga ki runga o Turangawaewae Marae i tēnei ata, i kōrero a Kereama Wright o Te Karere ki tētahi o ngā kaikōmihana o te Manatū Pirihimana, arā, ki a Andrew Coster. Kāti kei konei kei tōku taha ko te rangatira, ko te kōmihana o Te Tari Pirihimana o Aotearoa, ko Andrew Coster. E te rangatira, tēnā koe. Kia ora. Firstly, tell us about your interactions and your conversations with Kīngi Tuheitia over the years. Mm. Police has enjoyed a strong relationship with the Kingitanga and uh, personally I've enjoyed spending time with Kingi Tuheitia. Uh, he has been the patron of Te Pae Oranga, um, our approach to uh, trying to restore uh, in the case of offences uh, where we can bring offenders onto the marae and look at the underlying causes of their behaviour. So uh, his leadership of that kaupapa uh, has been such an important part of where we are today. You've attended um, some of his last few dinners over the last uh, couple of years. Tell us about your interactions in some of those conversations. Yeah, I've found Kingi Tuheitia to be a humble uh, and, and wise uh, and very reflective person. And I think from a policing perspective, his whakaaro around kotahitanga has been a really important part of preserving uh, a peaceful approach and enabling uh, us to navigate difficult waters. Uh, so we're just here to pay our respects to him today. In his final speech at the 18th coronation here uh, last week, Kingi Tuheitia stressed and urged the importance of kotahitanga Māori uh, amongst iwi Māori, but Māori with Pākehā and the Crown. What does it look like to you? Mm. Police uh, recognises firstly that we can't achieve our vision of New Zealand being uh, the safest country unless we're successful with and for Māori. And so our uh, partnerships, including through things like Te Pae Oranga, uh, an important part of us getting to that outcome. But also as we navigate uh, difficult waters as a nation, uh, the King's um, Whakaaro around kotahitanga really for us um, underpins a way of working that ensures we can be a peaceful society. The report and research receipt, uh, uh, um, released recently about um, police mm. um, policing in Aotearoa mm. showed that Māori, are more, Māori men are more likely to be arrested, tasered um, by police. Is that going to change your approach at all? That uh, research, Understanding Policing Delivery, was a very proactive thing uh, by New Zealand Police to understand what fairness and equity looks like in policing. Uh, and what we have seen, uh, although there remains a gap, is that we are making positive progress towards equity in terms of how we police. Uh, and so that's been a very important conversation for the organisation that we'll continue to lean on in the future. Final question, what do you think Kingi Tuheitia's legacy will be? Uh, look, I, I, think he has uh, been the head of a really important conversation, particularly at this time around kotahitanga and what that looks like. Uh, and that is enabling um, a conversation to occur that is a strong conversation, but also a peaceful one. And for me, that's a really important legacy. Te rangatira e Andrew, tēnā koe i a tāua kōrero, thank you very much. Uh, ko rongohia e tātou ngā kōrero a te Kōmihana Pirihimana e pā ana ki te hiranga o tēnei mea o te kotahitanga tūmamao kōrua ko Peata, me te aha kāore kore koirā tētahi o ngā kōrero ka horahia ki runga ki te marae ātea hei te roanga o tōna tangihanga. Tēnā koe Peata. A kāti, koinā te whānuitanga o te ao pāpāho Māori a Te Ao Māori News, Te Karere Wātea, Aukaha, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Marae, Te Ao with Moana me ngā reo irirangi Māori huri noa i te motu. Kia mōhio mai koutou hei te tahi karaka ka hokia mai anō mātou me te tōpūtanga o ngā kaipāpāho o te ao Māori ki te kawe anō ki a koutou ngā whakaritenga ki te marae o Tūrangawaewae. Ko ngā tauwhirowhirotanga a te wāhi ngaro ki runga ki a koutou katoa kia māoriori te noho.